Lexia. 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 Atuga. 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 Drykkur. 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 Fjölskylda. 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 Hrísgrjón. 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 Sofa. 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 Leika. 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 Segðu. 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 Hjálp. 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 Rétt. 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 Lexia. Lexia. Athuga. Athuga. Drykkur. Drykkur. Fjölskylda. Fjölskylda. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sofa. Sofa. Leika. Leika. Segðu. Segðu. Hjálp. Hjálp. Rétt. Rétt. Læknir. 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 Strokleður. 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 Skrifborð. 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 Grænmeti. Grænmeti. Grænmeti.
Grænmeti. Stól. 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 Matur. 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 Björn. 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 Munni. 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 Póstur. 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 Bera. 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 Læknir. Læknir. Strokleður. Strokleður. Skrifborð. Skrifborð. Grænmeti. Grænmeti. Stól. Stól. Matur. Matur. Björn. Björn. Munni. Munni. Póstur. Póstur. Bera. Bera. Blæs. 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 Morgunmat. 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 Hringja. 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 Gafall. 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 Telja. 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 Gera. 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 Fiskur. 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 Deia. Deia.
Deia. Deia. Sitja. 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 Bjóða. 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 Blæs. Blæs. Morgunmat. Morgunmat. Hringja. Hringja. Gaffall. Gaffall. Telja. Telja. Gera. Gera. Fiskur. Fiskur. Deyja. Deyja. Sitja. Sitja. Bjóða. Bjóða. Njóta. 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 Draumur. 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 Tönn. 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 Þans. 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 Open. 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 Teningar. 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 Teikna. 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 Hvenær. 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 Standa. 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 Móðir. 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 Njóta. Njóta. Draumur. Draumur. Tönn.
Tönn. Þans. Þans. Opin. Opin. Teningar. Teningar. Teikna. Teikna. Hvenar. Hvenar. Standa. Standa. Móðir. Móðir. Svangur. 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 Ungfrú. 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 Hár. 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 Fingur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Lána. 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 Vinnur. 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 Ríkur. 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 Takk. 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 Yfir. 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 Svangur. Svangur. Ungfrú. Ungfrú. Hár. Hár. Fingur. Fingur. Aftur á bak. Aftur á bak. Lána. Lána. Vinnur. Vinnur. Ríkur. Ríkur. Takk. Takk. Yfir. Yfir.
Trepa. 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 Reina. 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 Kalt. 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 Pinta. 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 Lof. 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 Klientur. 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 Loka. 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 Köttur. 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 Lítið. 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 Sokkar. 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 Trepa. Trepa. Reina. Reina. Kalt. Kalt. Binda. Binda. Lof. Lof. Klientur. Klientur. Loka. Loka. Köttur. Köttur. Lítið. Lítið. Sokkar. Sokkar. Hætt. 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 Frábært. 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 Klára. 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 Svín. Svín. Svín.
Svín. Grípa. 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 Reiður. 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 Lesa. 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 Gefa. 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 Geitur. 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 Armur. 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 Hætt. Hætt. Frábært. Frábært. Klára. Klára. Svín. Svín. Grípa. Grípa. Reiður. Reiður. Lesa. Lesa. Gefa. Gefa. Geitur. Geitur. Armur. Armur. Lögreglumaður. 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 Dóttir. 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 Hrópa. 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 Sína. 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 Vaxa. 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 Dýragarðinum. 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 Steikja. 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 Út. Út.
Út. Út. Breyting. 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 Senda. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Dóttir. Dóttir. Hrópa. Hrópa. Sýna. Sýna. Vaxa. Vaxa. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Steikja. Steikja. Út. Út. Breyting. Breyting. Senda. Senda. Ita. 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 Hata. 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 Bok. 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 Sjau. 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 Þörf. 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 Ljótt. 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 Svartur. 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 Krít. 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 Stígvél. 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 Grár. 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 Ita. Ita. Hata. Hata. Bók.
Bók. Sjá. Sjá. Þörf. Þörf. Ljótt. Ljótt. Svartur. Svartur. Krít. Krít. Stígvél. Stígvél. Grár. Grár. Saltur. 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 Umferð. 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 Era. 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 Höfðingja. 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 Dýrst. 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 Koma. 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 Refur. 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 Hundur. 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 Kvöldmatur. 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 Kartöflu. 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 Saltur. Saltur. Umferð. Umferð. Era. Era. Höfðingja. Höfðingja. Dýrst. Dýrst. Koma. Koma. Refur. Refur. Hundur. Hundur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Kartöflu. Kartöflu.
Vilt. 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 Langt. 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 Pils. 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 Sonur. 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 Dyrnar. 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 Kennslustofunni. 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 Mjólk. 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 Bara. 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 Nomme. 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 Gamall. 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 Vilt. Vilt. Langt. Langt. Pils. Pils. Sonur. Sonur. Dyrnar. Dyrnar. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Mjólk. Mjólk. Bara. Bara. Nomme. Nomme. Gamall. Gamall. Ganga. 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 Fyrirgefðu. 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 Von. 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 Gott. Gott. Gott.
Gott. Rætt. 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 Nef. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Skólaframboð. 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 Brauð. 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 Hoppa. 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 Ganga. Ganga. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Von. Von. Gott. Gott. Rætt. Rætt. Nef. Nef. Eins og. Eins og. Skólaframboð. Skólaframboð. Brauð. Brauð. Hoppa. Hoppa. Keyra. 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 Lágt. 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 Skilja. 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 Baka. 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 Hattur. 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 Eldhús. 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 Óhreint. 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 Hvíld. Hvíld.
Kvíld. Kvíld. Kenna. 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 Fótur. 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 Keyra. Keyra. Lágt. Lágt. Skilja. Skilja. Baka. Baka. Hattur. Hattur. Eldhús. Eldhús. Óhreint. Óhreint. Kvíld. Kvíld. Kenna. Kenna. Fótur. Fótur. Stemma. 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 Klæðast. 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 Með. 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 Halda. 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 Bæði. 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 Fyrstur. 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 Afsökun. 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 Erfitt. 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 Loki. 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 Hvolpur. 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 Stemma. Stemma. Klæðast. Klæðast. Með.
Með. Halda. Halda. Bæði. Bæði. Fyrstur. Fyrstur. Afsökun. Afsökun. Erfitt. Erfitt. Loki. Loki. Hvolpur. Hvolpur. Blautur. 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 Andlit. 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 Ljón. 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 Hringur. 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 Velja. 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 Hlusta. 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 Olboa. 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 Pepar. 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 Set. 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 Snákur. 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 Blautur. Blautur. Andlit. Andlit. Ljón. Ljón. Hringur. Hringur. Velja. Velja. Hlusta. Hlusta. Olboa. Olboa. Pepar. Pepar. Sett. Sett. Snákur. Snákur.
Stort. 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 Taska. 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 Litur. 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 Hreint. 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 Áhyggjur. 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 Ow. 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 Fótbolta. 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 Snúa. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Föt. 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 Stort. Stort. Taska. Taska. Litur. Litur. Hreint. Hreint. Áhyggjur. Áhyggjur. Á. Á. Fótbolta. Fótbolta. Snúa. Snúa. Fara framhjá. Fara framhjá. Föt. Föt. Brjóta. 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 Benda. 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 Sälja. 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 Sulta. Sulta. Sulta.
Sulta. Fjarverandi. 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 Badminton. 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 Svínakjöt. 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 Hníf. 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 Tígristýr. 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 Þumalfingur. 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 Brjóta. Brjóta. Benda. Benda. Selja. Selja. Sulta. Sulta. Fjarverandi. Fjarverandi. Badminton. Badminton. Svínakjöt. Svínakjöt. Hníf. Hníf. Tígristýr. Tígristýr. Þumalfingur. Þumalfingur. Höggva. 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 Auðvelt. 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 Bítu. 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 Rött. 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 Lim. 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 Líkami. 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 Fullur. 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 Tilfinning. Tilfinning.
Tilfinning. Tilfinning. Eftir. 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 Kjúklingur. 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 Höggva. Höggva. Auðvelt. Auðvelt. Bítu. Bítu. Rautt. Rautt. Lím. Lím. Líkami. Líkami. Fullur. Fullur. Tilfinning. Tilfinning. Eftir. Eftir. Kjúklingur. Kjúklingur. Falleg. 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 Tá. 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 Súr. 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 Fíl. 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 Hlátur. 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 Læra. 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 Bros. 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 Blár. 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 Kýr. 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 Stutt. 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 Falleg. Falleg. Tá. Tá. Súr.
Súr. Fíl. Fíl. Hlátur. Hlátur. Læra. Læra. Bros. Bros. Blár. Blár. Kýr. Kýr. Stutt. Stutt. Kaldur. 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 Gott. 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 Tala. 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 Chova. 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 Skrifa. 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 Finna. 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 Svaraðu. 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 Ömmu. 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 Flytja. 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 Kaldur. Kaldur. Gott. Gott. Tala. Tala. Sjóða. Sjóða. Skrifa. Skrifa. Finna. Finna. Svaraðu. Svaraðu. Ömmu. Ömmu. Dýr. Dýr. Flytja. Flytja.
Franka. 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 Finnst. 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 Hönd. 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 Stóraðir. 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 Borga. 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 Stöðva. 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 Tilstaðar. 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 Örugt. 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 Betur. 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 Tvöl. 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 Frænka. Frænka. Finnst. Finnst. Hönd. Hönd. Stóraðir. Stóraðir. Borga. Borga. Stöðva. Stöðva. Tilstaðar. Tilstaðar. Örugt. Örugt. Betur. Betur. Tvöl. Tvöl. Hestur. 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 Ódýr. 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 Skór. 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 Þunnt. Þunnt. Þunnt.
Þunnt. Samloka. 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 Hvar. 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 Starf. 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 Buxur. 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 Klukka. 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 Gráta. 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 Hestur. Hestur. Ódýr. Ódýr. Skór. Skór. Þunnt. Þunnt. Samloka. Samloka. Hvar. Hvar. Starf. Starf. Buxur. Buxur. Klukka. Klukka. Gráta. Gráta. Grætt. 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 Synda. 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 Hittast. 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 Fylla. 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 Höfrungur. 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 Þvo. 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 Nemandi. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður.
Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Hægur. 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 Niður. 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 Grænn. Grænn. Synda. Synda. Hittast. Hittast. Fylla. Fylla. Höfrungur. Höfrungur. Þvo. Þvo. Nemandi. Nemandi. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Hægur. Hægur. Niður. Niður. Gult. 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 Byrja. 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 Illa. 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 Segja. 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 Hlaupa. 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 Ungur. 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 Pennaveski. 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 Önd. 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 Rannsók. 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 Setja. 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 Gult. Gult. Byrja. Byrja. Illa.
Illa. Segja. Segja. Hlaupa. Hlaupa. Ungur. Ungur. Pennaveski. Pennaveski. Önd. Önd. Rannsók. Rannsók. Setja. Setja. Skirtu. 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 Fátækur. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Brjósti. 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 Kennari. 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 Sykur. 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 Ást. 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 Faðir. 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 Hæð. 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 Slæmt. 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 Skirtu. Skirtu. Fátækur. Fátækur. Í kring. Í kring. Brjósti. Brjósti. Kennari. Kennari. Sykur. Sykur. Ást. Ást. Faðir. Faðir. Hæð. Hæð. Slæmt. Slæmt.
Heimsækja. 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 Nautakjöt. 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 Þurrt. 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 Bursta. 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 Vatn. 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 Elda. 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 Syngja. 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 Vinna. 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 Minnisbók. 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 Froskur. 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 Heimsækja. Heimsækja. Nautakjöt. Nautakjöt. Þurrt. Þurrt. Bursta. Bursta. Vatn. Vatn. Elda. Elda. Syngja. Syngja. Vinna. Vinna. Minnisbók. Minnisbók. Froskur. Froskur. Glóm. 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 Mála. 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 Borða. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um.
Skipta um. Meir. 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 Via. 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 Hava. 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 Kaupa. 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 Fiskur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Glóm. Glóm. Mála. Mála. Borða. Borða. Skipta um. Skipta um. Maur. Maur. Vé. Vé. Hafa. Hafa. Kaupa. Kaupa. Fiskur. Fiskur. Líta út. Líta út. Fylgja. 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 Jakka. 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 Leva. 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 Fluga. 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 Veður. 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 Tannlæknir. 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 Veikur. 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 Fá. Fá.
fá fá nú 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 þykkt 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 fylgja fylgja jakka jakka leva leva fluga fluga veður veður tannlæknir tannlæknir veikur veikur fá fá nú nú þykkt þykkt hamingjusöm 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 dapur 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 maga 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 taka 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 mus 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 nota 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 fjólublátt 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 í í í í á bak við á bak við á bak við á bak við draga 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 hamingjusöm hamingjusöm dapur dapur maga
Maga. Taka. Taka. Mús. Mús. Nota. Nota. Fjólublátt. Fjólublátt. Í. Í. Á bak við. Á bak við. Draga. Draga. Sterkur. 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 Auga. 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 Black. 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 After. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Skæri. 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 Mjög. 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 Skýjað. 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 Brut. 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 Íþróttir. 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 Sterkur. Sterkur. Auga. Auga. Blakk. Blakk. Aftur. Aftur. Horfa á. Horfa á. Skæri. Skæri. Mjög. Mjög. Skýjað. Skýjað. Brút. Brút. Íþróttir. Íþróttir.
Hjúkrunarfræðingur. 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 Hugsa. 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 Háls. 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 Snerta. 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 Hádegismatur. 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 Fara. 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 Skera. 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 Veit. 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 Öxl. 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 Sætur. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hugsa. Hugsa. Háls. Háls. Snerta. Snerta. Hádegismatur. Hádegismatur. Fara. Fara. Skera. Skera. Veit. Veit. Öxl. Öxl. Sætur. Sætur. Blása. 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 Kanina. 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 Reiðhjól. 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 Spyrja. Spyrja. Spyrja.
Spyrja. Ein. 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 Fein. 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 Falla. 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 Fljótur. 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 Frændi. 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 Foreldrar. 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 Blása. Blása. Kanína. Kanína. Reiðhjól. Reiðhjól. Spyrja. Spyrja. Ein. Ein. Fein. Fein. Falla. Falla. Fljótur. Fljótur. Frændi. Frændi. Foreldrar. Foreldrar.